Tsopano tuchimveni kuti mwalandidwa pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana, nkhani za asogoleri osiyanasiyana za ndale komanso za dziko lathu lino la Malawi. Ife Lahiri KTV tipangeni like komanso subscribe kuti zambiri zikupezani mosavuta. Choyamba ndimafuna ndinena kuti osamachita mantha ndipo osalola wina atiopseze. Masankho amene akubwera pa 16 September ndi aife nzika za dziko lino. Ndibwereze, masankho amene akubwera pa 16 September pano chipani cha Malawi Congress Party. Masankho amenewa si a Bambo Chakwera ndi akubanja kwawo. Masankho amenewa si amayi Merini Yoram wankulu wa polisi dziko lino pamodzi ndi anthu ache. Masankho amene akubwerawa si amayi Anabelo John Tembo Ntalimanja pamodzi ndi meki yake. Masankho amene akubwerawa si anyamata azikwanja militiya amene apasidwa zindalama kuti aziononga mtendere wa dziko lino kuchokera ku MCP. Masankho amenewa ndi aife Malawi. Choyambirira ndi chimenecho. Chachiwiri, palibe munthu amene angatipangire ife zochita zimene ife tikuona kunena kuti zimene akutiuzazi ndi utambwali pali umbanda, munthu uyu ngwakuba afuna kuononga chisankho. Ife sitingavomere. Ndiyambe ndi chonchi, malamulo a dziko amakhala malamulo a wanthu osati malamulo a munthu mmodzi kapena chipani chimodzi. Andi malamulowo ngati akuphwanya mtendere wa nzika za dziko, ngati ife inake malamulowo tikuona kuti za uchitsiru ife izi sitiupanga nawo, we are more than ready kuphwasula zimenezozo. First izalola lamulo lina lililonse lobwera lonena kuti lichose mtendere kapena democracy mdziko lino kuti izagwire ntchito kapena izapindule. Zimenezo sizatheka. Ndimafuna ntero kunena kuti ngati dziko pamene tikuyandikira pa 16 September ndimafuna uthenga upite kwa inu nonse nzika za dziko lino kuti ngati dziko la Malawi sitikuvomera kudzagwirisa ntchito mathematic machine. Ayankhula zambiri monyengerera Malawi, ayankhula zambiri mofuna kuti Malawi tikhale chete, koma ndimafuna ndiwauza meki kunena kuti zisankho zimene zikubwerazi zizayenda pa magalimoto, zizanyamulidwa mmene zimanyamulidwa zisankho zina kupita ku mental center kuchokera ku polling station onse mdziko lino la Malawi. Ndimafuna ndiyankhule chonchi chifukwa chani Amalawi ena simukumvesa bwino pamene mayi Anabelo John Tembo ayankhula kunena kuti no zisankhozi zikadzavotedwa malo omwe wanthu adzawerenga, akadzawerenga zakhoma pomwepo, koma chimodzi chimene sakuchiyankhula ndikunena kuti zizachoka bwanji. Ndimafuna ntero kuchokako pamene afuna kudzagwirisa ntchito mathematic mkati mwa ulendo otumiza zosatira kutyolera mu chinthu chimenechi, ndi pamene azakhale akusintha mafigures, ndi pamene azakhale akutembenuza zosatira za zisankho zimene kumapeto kwache dziko lino ngati sitisamala mwazi uyenda andi kuchitika zinthu zoopsa andi Malawi sitikufuna zimenezi. Ndimafuna ndibwereze kuliuza dziko la Malawi kunena kuti ndi utambwali umene mayi Ntalimanja akuchita. Andi chimene Malawi muthe kuchidziwa nchona kuti no Achakwera pomtenga mayi ukumuika apa panali zokambirana kai zachikulu ndipo zikuchitika ku sheri zokambirana zachikulu kuti mayi alimbe mtima, asatekeseke, china chilichonse apange andi asavomere kuti mathematic ichosedwe. Ndimafuna ndiyankhule chonchi Malawi. Chinthu chimene ngakhale inaka uchipanga ma Americans iwo akunena kuti chinthu chinchosafunikira sichili bwino, chinthu chonongeka, amini ndi chinthu chopereka mavuto, ndi chinthu chimene ziko limene funa kugwirisa ntchito chimenechi ndiye kuti boma nthawi imeneyo lyakonzekera kuti libere chisankho. Mayiko ambiri tili ndi zitsanzo za mayiko ambiri andi Amalawi mukuona ngakhale no anthu amene anakonza chimenechi maonapo ngakhale advisor wankulu wa Donald Trump akuyankhula za mathematic kuti ndi chinthu chonyesa, ndi chinthu choti chimabera zisankho. Andifunso nkumanena kuti fachani a MCP akuchiyamikira. Ndimafuna nditero chonchi
ndinaonera ndipo ndinasatira ndipo ndinalipo mwepo kusatira bwinobwino za msonkhano wa akuluakulu a paki a MCP mogwirisa ntchito Mike Kabwira komanso nkuluyu osupuka mutuyi akuyankhula kunena kuti no ndi zinthu zonena kuti tikuyeneka kuti tidzagwirisa ntchito mathematic chifananira kuti no zomatenga mavoti athu magalimotozi zatopesa zimachedwesa funso ndikumanena kuti ichi nkukhala chifukwa chokakamira kuti mathematic imene zipani zonse imene mabungwe onse imene anthu azipembedzo tikunena kuti no chinthuchi chili ni mavuto chinthuchi chimathandizira kubera zisankho chinthuchi ngakhale mayiko akunja achiblema kale chinthuchi nchonyansa chinthuchi chayamba kale kupereka mavuto mukayang'anira ku Blantyre kumadera ena anthu akuti akapita kuti akapange check maina awo kuika fingerprint sizikutuluka sizikuonesa chinthuchi chinaonesapo pakati pomwepo maina ena anasowa andi maina awo anabwerera funso kumene kuti anabwezeramo ndani ngati maina awo anasowa ndikutiuzaso kuti abwereramo funso nkumanena kuti ndizovuta kuti akunatha kuyikamo mafiga ena mchinthu chimenechi tichinalira bwanji chinthu chimene chikupezeka kuna kuno chikuti chataya maina chasokoneza maina later on tikuzwa kuti maina aja abwereramo anabwezeramo ndani anabwezeramo bwanji tikhala nacho bwanji chikhulupiriro chinthu chimene chikuti no chili sefu chifukwa chonena kuti ngakhale zipani zonse zimene ndi ainwake achisankho zimene zikubwerazi zikukanizidwa kuti zione system ya MEC nene mafuna ndiyankhula uthenga wanga waukulu kwambiri ukupita ku dziko la Malawi kunena kuti nthawi yonena kuti mwezi uja sopano umene abwana wamauchula uja akatiphere kusewu mwezi uja umene amanena uja yakwana nthawi yonena kuti dziko lapansi lione kuti mkulu uyu mawu achapherezera pakuti khapa kutiombera kapena kuti mfulaza mmene mwanjira ineso imene ikonza koma ife sopano ngati nzika za dziko tikupita kusewu kuti no to mathematic machine sitikuyifuna mathematic machine chimenecho ndichakwawo atha ukachigulisa kaya atha ukachiphwanya kaya akapasana zisewelesa kaya zikathandizira kuwerengera zinthu zina kaya ndichali kanchinangwa kaya ndi ndalama kaya ndichali sindikudziwa koma chimenecho sichikugwira ntchito pa zisankho zimene zikubwerazi tu Amalawi tazifunseni mafunso kunena kuti no dziko lina lililonse pa dziko lapansi timanena kuti majority rules now zisankho zikubwerazi zipani zonse za opposition zochuluka zikunena kuti chinthu ichi ife situtifuna andi chipani chokha cholamula chikukakamira funso nkumanena kuti no anzawo onsewa kuti chinthu chinchoyipa awawa akuchikakamira bwanji kumanena kuti ndi chabwino awakuchikakamira bwanji kumanena kuti tigwirisa ntchito tomweto kodi ngati MCP ngati MEC ngati no awawa kukakamira wakudziwa kuti no chisankho chobwerachi chikuyeneka kuzakhala cha free and fair bwanji sakugwirizana ndi adzawo maganizo awo kuti ichi ayichoyipa pa zifukwa zomveka bwino zonse ndi ma example amene akhala kuchitika ngakhale mdziko muno pa nthawi yakulembesa ngakhale lero bwanji akukana zimenezi Amalawi mudziwa kunena kuti no mathematic pobwera chinthu chija owapanga advisor chakwera nauza kuti mene dziko lili kuyendera if you want to win again mugwirisa ntchito chinthu ichi ndipo ena nauzidwa kale kachidule kache kachinthu chimene chakuti azabere chisankho muthawi yotumiza zosatira ku National Talent Center right 2 ndimafuna Amalawi mudziwe ichi kunena kuti no wakumba munthu amene tikumukayikira munthu amene tikuna kuti uyu walwa nyumba mwanga wamba andi chinthu choyambirira ndikumusecha ndikunama ina Malawi munthu asechedwe ambuye mukubwaba ine sinabe yabwe ntukukakira ninu sumuni iya ine sinabe tiye ndikusechena kuti ine msandiseche sindikufuna right iye ambuye inu mkweneka musechedwe muonedwe mwatenga ndalama zaidwake inuyo aine simfula kundisa demakani pamema per pakana kumapeza zimabausa anyamata zikwanje kuti alisombwera kwa ine kuti andiseche mumukhapi munthu ameneyo wabasa nabe ndizimena kuchita mayi anabero right ambuye system yanu ipangidwe cheki akuti system yanga singapangidwe cheki who are you system yo ndiyako
panali anthu anapita zisankho zonse zimene zachitika m'Malawi muno system ya NEC achita Justice Chifundo Kachali ndi timu yonse amavomera kunena kuti bwerani muzaone system chinthu chinangosankhidwa kuyikidwapo sichanga chisankho chimene chikubwera chisichanga ainake amene ufuna mudziwe chinthu chikuti ine ndili clean ndi ma commissioners anga bwerani muone china chilichonse mayi uyu for the first time in this country pa history kukana kuti ine sindifuna kuti ndionedwe chinthu chimenechi waikapo chati akubisa chati chimene akuopa kuti zipani zina zione ndi chati. That's why fundo number 2 imene tikunena kuti tikupita kunsewu mayi uyu azipita andi ngati afuna zamtendere alole kuti no system ya NEC ikapangidwe check alole kunena kuti mathematics siti kuifuna. Point number 3 nkhani ya ma auditors zisankho ziti ziko liti limene mayi anabirata kubwera kuyankhula kunena kuti kunachitika zisankho zopanda ma auditors zisankho zopanda anthu a private oyang'anira. Lero lino Malawi mudziwe ichi NEC inanena kuti ayi ifeyo ma auditors athu akhala ma internal auditors kunena kwina atenga akuluakulu mbava zomwe zizabomazi ma civil servant amene amanamiza kuti tikukweza ndi maudindo komanso ndalama ndizi akayang'anire zisankho. Ife ngati nzika za dziko we say no to internal auditors kuti yang'anire zisankho zatu. Tikunena kuti we need private professional auditors not internal auditors. Do you hear me? Koma mayu yakuda kuti ma auditors usindi kuwafuna iyayi kunena kwina ine ndifuna ndizizangopanga zinthu ndizizangoba ndizizangosintha manamba lawo nobody amene atakumandiona kapena kumandipanga cheki kapena kumandifufuza kuti ndikugwira bwanji ntchito during vote period. Do you understand? Ichi ndi chifukwa chimene tikunena kuti Amalawi dziko lonse tikuyenera tipite pansewu. Ifeyo zisankhozi ndi zathu zisankhozi Amalawi ziwanichi munthu amene ali commissioner ku NEC kandi chair kandi commissioner wamba alibe mphamvu zotiuza ife zochita zimene yakuganiza pa zisankho za ife eni nzika za dziko lino. So zisankho ndi za Malawi 21 million. Then we said Malawi wina aliyense chitipa tunsanje nkota tukaronga akuyeneka kuti no akhale odziwa ndi osangalasidwa ndi okhutira pa zisankho zimene zikubwerazi. Apa pazaonekeratu kunena kuti ifeyo tikulandira mafoni osiyanasiyana ochokeranso mzipani zosiyanasiyana kuphatikizapo cholamulacho mauthenga ambiriso kuchokera kumeneko kuti Amalawi mukangopanga mistake yovomera ichi ndakulibwira osapita kukavota chifukwa chimenechi chikuyikidwa pamene patavota kale. Ndeni mafuna ndi kupemphera Malawi kuti wiki ya mawa mumva kunena kuti madata ma demonstration ayenda motere. And lastly tikaseka ma office onse a NEC ku head office yawo tiseka ma office onse a NEC mdziko lino ku region ina iliyonse sitingakhale pansi nkumasekerera za uchitsiru zimenezi ife eni zisankho ife nzika za dziko lino sitingalolere kumakaopsezedwa ndi kuzido zochita ndi anthu amene amba ndi amene akudya misoko yathu siku la lero. Ndimalize ndi mawu awo Amalawi anzanga zisankhozi ndi zathu anditiye ntivomere kuti no ngati ndikukwanirisa zimene achakwelana nena kuti azakhesa mwazi akwanirise ku dziko lino dziko lonse ngakhale Yehova kumwamba akuona chimenechi. Koma ine I know for sure Mulungu wathu sagona tulo ya Mulungu wathu sayang'anira zopusa ngati zimenezi chifukwa ngakhale achewa akumva kupweteka atumbuka akumva kupweteka amang'anja akumva kupweteka asena alomwe ayawo angoni ankonde ndani Malawi wina aliyense akumva kupweteka. Lero sugar 5.5 right 5,500 lero packet ya sugar 1 kg. Lero tikunena pano chimanga chafika kale 60,000 pamene anthu ena akukolola. Lero tikunena pano fertilizer wasutakala ali pa 165,000 siku la lero. Lero tikunena pano 5 liter ya mafuta opikira yafika kale 57,000 nikunena ine pano. Anthu ma business athanza kusheka chifukwa cha zinthu mbele zafikira zinthu zafika ponyansa forex inja kulime mafuta kulime magesi dawa kuvuta everyday. Wina kunena kuti no tivomere kuti mathematics
chimene chili voti yake tichivomereze ife tikujuwa kuno asinake ngochika pamene pazangolengeza kuti wawina nduli. Do you think we Malawian we are stupid? Ndirekeze pamenepo uthenga upite kwa wina aliyense ndipo ndibwera kudzaliuza dziko chomwe chichitike maka madeti aba demonstration ndatchulapo mfundo zitatu: mathematic, kuonedwa kwa system ya NEC komanso private auditors pazisankho zimenezi. No mathematic, tikufuna system ya NEC ionedwe monga mene zisankho zonse zakhala zikuoneredwa, komanso tifuna private auditors noti za chitsiru zikolira. Ine nditwere nyenye chikoni cha onse sandero pambana ndipo utenga omaliza ndi pempho kwa zipani zonse. Utenga uwu ndopita ku chipani zonse from the president to branch chair kandi area chair kunena kuti no ma demonstration awa kulibe kutena kuti ine ndi bwana, ine ndine governor, ine ndine secretary general, ine ndi vice president, ka ine ndi ndani. This time around kandi mashano MP mutute anthu anu mademo wa mukango wamva situpanga nawo zochesha. Si nthawi ya ubwana, nthawi ya ubwana tikazavota. This time around ni nthawi yopulumutsa dziko lino la Malawi. May God bless you and may God bless Malawi.